Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masuk balik kita di sana dalam baraja pasambahan yang akan kita pelajari adalah pasambahan minta pulang. Sebelum di sana menonton video ko, jangan lupa di sana untuk di-subscribe kemudian ditonton video ko sampai selesai. Oke, come on. Oke, kita mulai di sana. Mananya bagindo Sultan. Kasutan kami mengimbau masutan. Apa tu nan kadimbon kasutan tentang kojo kita ko. Tako di sultan kini di kami masutan. Kok kojo kita yo lah selesai masutan. Nanti mau kosik lah sampai nanti ama lah poca. Bak pitua sultan juga masutan. Lagi lah hampir sampai ke pulau bakato lah hampir menantang kesudahan. Kemudian si Hangka menjawab, lalulah. Mula di awal kalam tadi dek katu ambo nan sapatah katu talembai kanan banyak sambah tasyarak kanan rape. Santano ambo bakato dinan lai. Ado taracak di limbago lai tatonggok di pusako. Manabang lai di pangka manjuluk lai di buah dapatlah tuah dinan bana. Santano ambo bakato dinan tidak. Malu tak tumpah pada ambo arang tak coreng pada kaniang bakucak paluah kadado bakumpul darah kejantuang buruk balito di nagari. Mako ampunlah ambo dek pangulu banyak nan sati orang gadang banyak nan batuah. Bago menyusuak tampek lalu nan ditujukan itu jua. Mulanya semua kadigali mulanya rantiang kadipatah pangulu berdiri di nagari membangun adat do limbago. Dek cupak tak tagak utang mai. Mako dicarilah bulik nan sagolong picak nan satopiak. Buliklah dapat digolongkan, picaklah dapat dilayangkan. Maka disaru kaum karib jo kerabat. Nan Jawa dilayangkan surek, nan Ampir dilayangkan Syria. Jawa disaru ala datang, Ampir dipanggil ala tibo, samo di hati rumah kadang nanko. Kemunjuran dek kami si Alek Jamu. Kok datang Allah babukakan pintu, duduk Allah babantangkan lapik, awih Allah batuangkan naiyah, lita Allah baidangkan nasi. Tindakan upek nan katibo, antah kok puji nan kabuliah. Baas sekarang kini nanko nan ba ibarat burung pipi masutan. Tabang bamego di udara balunta-luntanyo di kabui, babentan-bentanyo di awan, pueh meninggi nyo merendah, pueh melayang nyo melayok tibo di rimbo nan satumpak. Sadang memakan buah rumput di tak lapeh awih pun tibo. Lalu disosok embun nan setitiak, sajuk nan bukan alang-alang bak paneh di timporinai. Membayang-bayang kemuko mencayo kau tak banak, sanang hati bukan kapalang, pareso tubuh sehat anggota ketujuhnya. Deklah sudah minum jemakan muka suik bana di dalam hati. Nak menjalang pinang nan sabatang. Menurut sadang batinggakan. Pulang muka suik ambo dahulunya. Mananya baginda Sultan? Jawab, ambo angku penito. Olanan ka menjadi kesempurnaan sambah nan tatunggang kabakeh baginda Sultan. Karena balayelah sampai ke pulau bajalanlah sampai ke bateh. Kok tagonang olah bapa matang kok bailia alah kamuaro. Nandi muka suik lah ka sampai nandi ama alah kapocah. Dak dolai baginda Sultan. Kok duduklah nak mau rak selo, kok togaklah nak mayun langkah. Bagonju surui ke pangkalan sabondong pulang ke Nagoi. Mohon dilapih di hati nan suci di muka nan joni dek baginda Sultan Mastan. Bilang sampai Mastan. Okey, itulah guys tata cara atau pasambahan dalam meminta pulang. Si Alek Jamu atau undangan minta pulang. Begitulah bentuk penyampaian pasambahannya. Kemudian nanti ada jawaban yang akan dijawab oleh si Pangka. Ikuti video ambo selanjutnya di sana. Jangan lupa di subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.